Къэрэшей-Шэрджэсым щыщыӏэ Зеикъуэ къуажэжьу пасэрей Хьэтӏохъущыкъуеижьым и джабэхухэм я щыгум укъиту Инжыдж псыхъуэ укъыщыдэплъэкӏэ нэр пӏэпихыу, уи гур игъэпсэхуу, нэм къиубыд псори щӏэщыгъуэщ, махуэ къуэс плъагъум куэдкӏэ къыщхьэщыкӏыу. Атӏэ, ёрэби, арагъэнщ къущхьэхъулӏхэм щӏыжаӏэу щытар, жыжьэ уплъэну ухуеймэ, мэз бжэн и ӏэранэ щыгум иувэ жаӏэу. Атӏэ мы иджыпсту дыздэщытыр Зеикъуэ и ӏэранэтхщ, езы къуажэдэсхэм сэнтх жаӏэми. Зэрыфлъагъущи, нобэ Зеикъуэ жылэм, щэкӏуэгъуэм и пэщӏэдзэ махуэхэм апхуэдэ теплъэщ иӏэр. Инжыдж и адрыщӏым Елбыргъэн мэз убгъуар худэдзеяуэ езы Елбыргъэн жылэр нэӏурытщ. Псыхъуэм къыдэжабзэ пшэ пӏащӏэм и пыхухэм аддэ жыжьэу ипщэкӏэ ди ныбжьэрей чэщанэжьу Ӏэдиихур ӏэпапӏэ фӏыцӏэ цӏыкӏуу хыболъагъукӏыр. Дэ къызэрытщыхъумкӏэ, ӏэфӏ дыдэщ Инжыдж цӏыкӏу псыхъуэ къыщхьэщыт хьэуар, бауэ, зыщӏэшэ, зыгъэнщӏ. Зеикъуэ жылэжьыр зыгъэбжьыфӏэхэм ящыщщ Чыржынхэ я лӏакъуэри, атӏэ Чыржын Бэтӏалрэ Хужьрэ я къуэ Мухьэдинщ нобэ мы сэнтхым и деж дызыӏущӏэр. Зеикъуэ къуажэм минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ тхурэ гъэм сыкъыщалъхуа. Абы лъандэрэ къулыкъу сыщыӏа мыхъумэ, сыщыӏамрэ сыщеджэмрэ мыхъумэ, Зеикъуэ къуажэм сыдэкӏакъым. Сыкъыздэхъуа къуажэ, сыкъыздалъхуа унагъуэм семыпцӏыжу еуэ къэс сыпсэуа. Абы мы къуажэм хуабжьу цӏыхуфӏхэр дэса ипэ зэманым. Лӏыжь хьэлэмэтхэр дэса, джэгурейху, гушыӏэрейху, псалъэ пэж куэд жаӏэху. Псалъэм папщӏэ, Балэ Бэтокъуэ, Чыржын Хъусин, Быж Зэчрей, ахэм я гъащӏэ ирагъэкӏуэкӏам дэри дыщыщӏалэм щапхъэ тетхыурэ тхьахэ. Атӏэ хъуэпсэгъуэ гуэр зимыӏэ щыӏэ? Псом хуэмыдэу ущӏалэмэ, уи псыкъэжэгъуэмэ, уи пщэдейм куэдкӏэ ущыгугъыу ухущӏэплъэмэ, куэдым уи гупсысэр хуожэр. Инжыджыпс щӏапӏыкӏа щӏалэм и гум щигъафӏэрт ӏэджэ. Зеикъуэ курыт еджапӏэр минрэ щибгъурэ хыщӏрэ плӏырэ гъэм къэзуха. Абы къэзухри хэт къалэ сыкӏуа. Мединститутым сыщӏыхьэн си гугъауэ си насып къихьакъым. Абы сыкъикӏыжри Черкесск къалэм дей медучилищэм а гъэ дыдэм сыщӏыхьэри, пэж куэдрэ срагъэджакъым. Къулыкъум сраджэри илъэсищкӏэ Байконур служить щысщӏа. Къэзгъэзэжри медучилищэр минрэ щибгъурэ блыщӏрэ гъэм къэзуха. Къэзухри, къэзуха нэужькӏэ Хьэбэз сымаджэщым Илъэс тӏощӏрэ щырэ зы мазэрэкӏэ злэжьа. Чыржынхэ фи лӏакъуэм езым Чыржынхэ яфӏ я дахэ жаӏэу, ӏуэрыӏуатэкӏи, къэфэн-джэгункӏи, уэрэд жыӏэнкӏи, лъэпкъым и щӏэнхабзэри сытри щыхъумауэ уэ къуэш хьэлэмэтхэри уиӏа, псалъэм папщӏэ, а сэ сцӏыхуж Чыржын Сэтбейрэ Кэчубейрэ, сэ сщӏэрэ? Абы къинэмыщӏыжауи куэдым я цӏи жытӏэфыну. Ауэ мис ахэри фи дамэ лъэныкъуэмкӏэ телъ хуэдэу, ауэ сэ сыт щыгъуи згъэщӏагъуэр-щэ? Адыгэм къадекӏуэкӏыу щыта псом хуэмыдэу Зеикъуэ дей бжэныр-щэ? Сыт щыгъуи фэ фи унэм и ӏэгъуэблагъуэм дызэрынэсу ену ди нэм къиубыду сыту зэрыщытар сытри сощӏэ. Уэри Иджы моуэ узэплъэкӏыжу, мис абы и къежьапӏэ хъуар тэрэзу къэпӏуэтамэ арат, Мухьэдин. Ди лъэпкъым щыгъуикӏ ӏэщыр яфӏэфӏу, куэду зэрахуэу апхуэдэурэ псэуахэ. Пэжыр жыпӏэнумэ, ар зэран къащыхуэхъуаи щыӏэ. Дэ ди лъэпкъым щыщ куэд хэкум ирагъэкӏри, абдей щыкӏуэда хъуа. ӏэщ. А зэманым елъытауэ ӏэщ куэд зэрахуэхэт. Дэри дызэрысабийрэ ди адэм ӏэщ щыгъуи куэду иӏэти, дэри дызыӏэпишауэ апхуэдэурэ дыпсэуахэ. Сэри иужькӏэ ди адэ тхьэмыщкӏэ дунейм ехыжа нэужькӏэ унагъуэр сэ къысхуэнэри зэи згъэкӏуэдакъым. Абы бжэн фӏыуэ илъагъуу щытати, нобэр къыздэсым Алыхьым шыкуркӏэ зыдохуэ. Зетхуэрикӏ адрей бжэн хэкӏуэдэжа щымыщу адыгэ бжэн жоуэ егъащӏэм адыгэ бжэн плъыжь гъуэ зэрахуэу щытати, апхуэдэ апхуэдэ. къызэзгъэпэщауэ ара. Абы иужькӏэ мес сехъуапсэти, хьэри къызэзгъэпэщщ аби къуажэм ягъэщӏагъуэу куэдрэ зетхуахэ. Нобэр къыздэсым унагъуэм дей жэм диӏэщ, мэл диӏэ, бжэн диӏэ, ахэм уи псэ фӏэфӏыр зепхуэн хуейщ щыгъуи, ӏуэху, сыт хуэдэ ӏуэху ирехъу. Ар уи псэм фӏэмыфӏмэ къыбдэхъунукъым. Сэ псалъэм папщӏэ сымаджэщыр илъэс щэныкъуэм рентгеным зэрылажьэм папщӏэ сыщыкӏуэм щыгъуэ псом япэ дыдэ тхылъ тэрэз иӏэу губгъуэм фермеру ихьар сэра. Абдей пумэ шэлыхьу къызэхъулӏа икӏи а зэманым хэти ецӏыхуж губгъуэм зыкъэмнэ зэрапхъуэжауэ щыта. Свети сиӏэтэкъым, гъуси сиӏэтэкъым, ауэ Фэтыджэн. Сщӏегъуэжакъым, сигъэгужьеякъым, пумэ шэлыхьу екӏуэкӏа. Ауэрэ илъэс блыщӏ срикъум щыгъуэ ныбжьри щынэсакӏэ гъащӏэр Алыхьым зэ-тӏэу къызиткъым жэуэ жысӏэри, дахэ цӏыкӏум хуэдэу си щӏалэхэм сайпсалъэри, хьэуэ, дэ уи ӏуэхум тхупыщэнукъым щыжаӏэм щыгъуэ, Зы къэмынэ дахэ цӏыкӏум хуэдэу сэ унагъуэм щызезхьэфын къэзгъанэри, адрейр тесхыжа или сщэжа, дауэ зэрыжыпӏэнур, ара зэрыхъуар. ӏэщӏыб пщӏа сытми? Сыт-тӏэ, ӏэщӏыб ӏуэхур сщӏыри, сыкъэтӏысыжа, сыкъэтӏысыжа щхьэкӏэ а ӏуэху дыдэра зесхуэр. Къуажэм ущыдэскӏэ, къуажэлӏу, къуажэ цӏыхуу, къуажэм удекӏун папщӏэ, дэтхэнэ унагъуэм дэс лӏыр Жылэм дэс лӏым дауэрэ и дунейр игъэпсын хуейуэ уэ убжрэ, Мухьэдин? Сэ сызэреплъыр ара, къуажэм ущыдэскӏэ къуажэ псэукӏэ уиӏэн хуей. Абы къикӏыр ара, уи ӏэ зэтедзауэ ущыс хъунукъым. Лэжьыгъэм уелэжьын хуей, ӏэщ зехуэным уелэжьын хуей, къуажэм зы ӏуэхугъуэ гуэрэ щекӏуэкӏмэ цӏыху хуэдэ уахэтын хуей. Пэжым ухуеймэ, мы икӏэ зэманым текӏуадэр нэхъыбэ хуэдэу къабжри, цӏыху куэдым ӏэщӏыб ящӏа ӏэщ зехуэныр. Сэ апхуэдэ гупсысэкӏэр сфӏэмытэмэм хуэдэу къысщохъури ара ар. Ари, мис а иджыпсту къызжепӏами, абыи сиӏыгъ сэ. А плъагъукъэ зэманыр зэрыхъуар гъэсынхэр, сытхэр нэхъ лъапӏэ хъуа. Мэкъу пыупщӏыным, мэкъу зэщӏэкъуэжыным ар Зеикъуэ дей гугъу ар къепшэлӏэжыну. Ахэм къыхэкӏыу Куэдым ягъэкӏуэдыжауэ гупсысэкӏэ тэрэзкъым ар. Унагъуэм къуажэм ущыдэскӏэ, нетӏэ зэрыжысӏаи къуажэм ущыдэскӏэ мыр къалэкъым. ӏэщ зепхуэн хуей, джэд къаз зепхуэн хуей, сэ бжьэ зепхуэн хуей, пхузэфӏэкӏыр уи псэм фӏэфӏыр зепхуэн хуей. Абы къыхэкӏыу сэ жысӏэну зыхуейратэкӏэ, мыбы хъушэу плӏы дэкӏыу щыта. Иджысту хъушитӏ дэкӏыжыр. Хъушэ къэскӏэ щэм нэскъым. Япэм зы хъушэ щищым нэсу яӏа къуажэкӏэм. Иджысту щэм нэсыжкъым арикӏ хуабжьу екӏэкӏуа ӏуэхур. Абы пэмыщӏыжу мы уз хьэлэч къыхыхьэри, модэ зыщӏыпӏэ къраша былымхэр бруцеллезым къыщӏэкӏщ аби, куэд ӏейм, куэд ӏейм былым ӏисраф хъуа. Ари зэранышхуэ хъуа. Хьэрэ жытӏа? Хьэрэм уэ узэреплъымрэ Хьэрэм къыпхуигъэуша гупсысэхэр, дэплъэгъуахэр къыжыпӏамэ арат. Хьэрэр зепхуэну пэжым ухуеймэ, гугъу. Езым езым хуэдэ хьэрэ уи гъусэу щытын хуей хьэрэ щыуиӏэкӏэ. Цӏыхухэм ипэкӏэ адыгэм зэрахуэу щытащ ар, ауэ мы хьэрэр зепхуэну щӏэгугъурра. Езыр ерыщ, хуабжьу ӏэщ ерыщ. Кӏэщӏэкӏуэсыкӏынущи, дэнэ щыӏэми нартыху къигъуэтын хуей, ишхын хуейуэ ар. А нартыхур губгъуэм щыӏэми губгъуэм кӏуэсэну, нэмыщӏ губгъуэ, нэмыщӏ къуажэ губгъуэ щыӏэми кӏуэсэну, абы папщӏэ апхуэдэу щытщ, ауэ. Къилъыхъуну сыт имыщӏэми ар? Сыт имыщӏэми къилъыхъуну. Хьэрэр и шэр ӏув, ӏув. Жэм дежым къуажэм псалъэм папщӏэ жэм дэтынкӏэ мэхъу зы жэм и процентыр плӏырэ тхурэ жоуэ. Хьэрэшэм ӏувагъыу иӏэр и процент пщыкӏух нэхъ мащӏэ иӏэкъым. Абы къыхэкӏыу даже шэ шэр щӏэпхун щӏэбдзэмэ. Шэ бгъэпщтыр, шэ щӏэхуар тебгъэувэжмэ, бгъэпщтыну. Лэпсым хуэдэу къытрепхъэж аргуэру, апхуэдизкӏэ ӏувщи. Хьэрэм и шатэр хужьыбзэ. И тхъур игъащӏэм сэри си фӏэщ хъутэкъым, ауэ и тхъури шатэм хуэдэу хужьыбзэ бгъэвэжа нэужь. Уэ дауэрэ къэбгъэсэбэпрэт, сыт епщӏэфрэт? Жэмым хуэдэ къабзэу къэтшт. Къэтшт, ауэ мыдрей, мыдрей жэмзетхуэхэм я шэм хэту а хьэрэшэр сепараторым щӏумыгъэкӏмэ, пари пхуещӏэнукъым. Апхуэдизкӏэ ӏувщи. Абы папщӏэ шэхэр зэхэткӏэти, Ягъэхуабэт, дахэ цӏыкӏум хуэдэу щӏахут, нетӏэ зэрыжысӏам хуэдэу шатэр тепха нэужькӏи бгъэпщтыну ухуежьэм аргуэру къытрипхъэжт тхъу, тхъу гъэвэжам хуэдэу. Абы папщӏэ куэд пэжым ухуеймэ, сэ сыхуея къуажэм зыгуэрхэр ехъуапсэу, тегушхуэу сэр хуэдэу зэрахуэну, ауэ зыри зыми фӏэгъэлэмэтакъым. Хузэфӏэкӏакъым а гъуэгум тепшэн. Хузэфӏэкӏакъым, ауэ Куэшхьэблэ зы жэмыщӏэ яшэри, абы къытекӏауэ плӏы а Куэшхьэбли хьэрэу дэта. Ауэ абыи къегугъуэкӏагъэн зэрихуэну, абыи игъэкӏуэдыжа сэр хуэдэ къабзэу. Мухьэдин, сэ сигу къокӏыж, мы сыт щыгъуи уэ уи дунейм бжэныр хэту зэрыщытар, зэрыщытыр. Ноби аргуэрыжу зэ къыхэбгъэща, ауэ сэ згъэщӏагъуэр пщӏэрэ? Бжэныр угъурсыз жаӏэу, бжэным хуэхъурджауэхэу, уи пщӏантӏэм дэтмэ хуабжьу ухуэсакъын хуей, уи жыгым кӏэ ептыну ухуеймэ бжэн къыдэшэ, жаӏэурэ мис апхуэдэхэр гупсысэхэр йокӏуэкӏри, сэ А зэманым сыт щыгъуи ену бжэныр къыбдогъуэгурыкӏуэ. Итӏанэ Зеикъуэ дадэхэм жаӏэу щытауэ жыхуаӏэр ара? Кӏытӏэ Исмел сымэ тӏэкӏу тепсэлъыхьу сыту мис а Уэтэр Петӏрушкэ и адэр, Хьэмид тхьэмыщкӏэ, ахэр тӏэкӏу жаӏэу сыту бжэным лъэпкъым сыт щыгъуи фэ гуэрэ ириплъу адыгэр дунейм зэрытет лъандэрэ бжэныр зэригъусэм. Уэ дауэрэ укъыхэплъэрэ уэрэ бжэнхэмрэ, адыгэмрэ бжэнхэмрэ жыхуэтӏэ гупсысэкӏэм? Адыгэм уэ зэрыжыпӏам хуэдэу игъащӏэм къадэгъуэгурыкӏуэу бжэныр екӏуэкӏа. Бжэныр пэжу, зехуэгъуей, хуабжьу ухуэсакъын хуей, къуейщӏейхэ, жыг. Жыг ялъэгъуауэ мы дунейм зэрыфӏэкӏын щыӏэкъым, яхъуэнщӏ, ягъэгъу ахэм ухуэсакъын хуей. Адыгэ, ауэ бжэным адыгэм щыгъуи фэ ираплъу щыта. Сыту жыпӏэмэ, бжэнылыр узыншагъэмкӏэ хуабжьу щхьэпэу ябжт, и шэр хуабжьу щхьэпэу ябжт. Щэдагъэр нобэр къыздэсым сэ си дей къакӏуэу сабийхэр Пскӏэуэ, сыту зыгуэрэ сабийхэм къайузӏауэ хъумэ, бжэн дагъэ ирагъафэ. Ар игъащӏэм адыгэм я хабзэ. Икӏи хуабжьу сэбэп, икӏи пэжщ. Абы къыхэкӏыу бжэн зэрихуэфыну псоми ӏэмал яӏэкъым, ар пэжщ. И ныбжькӏэ е и хуэмеиныгъэкӏэ. Ауэ нобэр къыздэсым Алыхьым и шыкуркӏэ ди къуажэ куэдым зэрахуэ. Мис Абы мылъкушхуэ къыхахыу сыту аракъым, ауэ игъащӏэм лъэпкъым къащыдекӏуэкӏакӏэ фэ еплъу, пщӏэ хуэпщӏу щытын хуей ӏэщщ. Ара сэ бжэным сызэрегупсысыр. Нобэ махуэм Зеикъуащхьэ мыбы щӏыгушхуэ телъщ. Зеикъуэм къапщтэмэ щӏыгушхуэ яӏыгъщ, ауэ Зеикъуэ и щӏыгур сытым хуэзэу убжэрэ нобэ зеикъуэдэсхэм? Фермер хуэдэу хъуами, щхьэзакъуэ псэукӏэм хыхьами, жылэм сыт хуэдэ ӏуэху щызэфӏэхын хуейуэ щыт, сыт жылэм и псэр дауэ щыт, и дунейр дауэ щыт? Зеикъуэр щыгъуи къуажэ лэжьакӏуэу щытащ, игъащӏэми хабзэ дэлъу, цӏыхухэм я акъыл зэтехуэу куэдрэ нэхъыжьхэр псэуа, фэ ираплъу къуажэхэм. Ипэкӏэ дэ къапщтэмэ, ди хэгъуэгум хьэщӏэ гуэрэ къихьэмэ, Зеикъуэ, Зеикъуэр ар зыгъэхьэщӏэфыныр, жаӏэу мис апхуэдэу фэ ираплъу. Иджысту къапщтэмэ. Уи жыӏауэ, мис дэ ди губгъуэхэр колхоз сытхэр зэрыкӏуэдыжрэ арендаторхэра зыгъэлажьэр. Губгъуэфӏ диӏэ Зеикъуэм. Губгъуэфӏ диӏэ, илъэс бжыгъэкӏэ екӏуэкӏа мыстыр зэхъуэкӏыныгъэр щыщӏидзам щыгъуэ зы лэжьыгъи хамылъхьэу пабжьэ хъужауэ. Ауэ иджы Тхьэ игъэпсэухэ, щӏалэхэм губгъуэ лэжьыным зратауэ икӏэ зэманым пумэшэлыхьу лэжьыгъи сыти къайхъулӏэхэу апхуэдэурэ йокӏуэкӏхэ. Ущыщӏалэм щыгъуэ, мес а уи къуэш нэхъыжьхэу сытхэу фяпэ итахэр адыгэ щӏэнхабзэр я напщӏэм телъу, адыгэ щӏэнхабзэр, адыгэ культурэр убгъуауэ къапщтэмэ я напщӏэм телъу псэуахэщи, нобэ жылэм сыт щызекӏуэу убжрэ? Сыт хуэныкъуэу убжрэ абы и лъэныкъуэкӏэ жылэр? Нобэ къуажэм хуэныкъуэгъэншхуэ иӏэу быбж хъуну. Сэ куэдрэ гъащӏэр зэрызэхэлъыр гуфӏэгъуэ, нэщхъеягъуэ. Къуажэ куэдым докӏуэ. Ахэм, а къуажэхэм дащӏыхьахэм доплъ. Ахэм къэбгъэзэжу укъэкӏуэжмэ, хуабжьу къуажэ нэщхъейуэ ди ухоплъэ ди къуажэм. Ди къуажэ икӏэ зэманым зыгуэрэ дащӏыхьа жоуэ пари зыри пхужыӏэнукъым. Абы папщӏэ мыхуэдэу гупсысэкӏэ сегупсысауэ щыта. Ди къуажэ лӏыжь хьэлэмэтхэр дэсщ ныбжьыфӏхэр яӏэу. Егъэджакӏуэу лэжьауэ, хабзэхъумэу лэжьауэ, нэмыщӏ лэжьапӏэ хьэлэмэтхэр яӏыгъауэ. Ахэм нэрыбгэ зы гуп дэгъуэ зэгъэпэщауэ, ди республикэм и ӏэтащхьэм дей кӏуауэ мы къуажэр мыхуэдэу Адрей къуажэу хъуам зэрыпсэум хуэдэу мыпсэуфу, теплъи имыӏэжу тхьэ къэна жоуэ упщӏэ къэсӏэтыну апхуэдэ гукъэкӏ сиӏэ. Ауэ а си гукъэкӏыр ди къуажэм и тхьэмадэм куэд щӏакъым есхьэлӏати, хуабжьу гъэщӏэгъуэн щыхъуа, игу ирихьа. Абы къыхэкӏыу ныбжь яӏэу нэрыбгэ зыщыплӏым сайпсэлъати, Уэлэхьи, тэрэзкӏэ дыкӏуэну, депсэлъэну, мы къуажэм пэжым ухуеймэ, къыдэӏэпыкъуауэ, езы къуажэм къыдэкӏауэ, къыдэӏэпыкъуауэ, псалъэм папщӏэ, Мусэлыф Ботэщей къуажэр къэсщтэнщи, фи щӏалэхэр пумэшэлыхь, Алыхь нэхъри егъэфӏакӏуэ, я мылъкур нэхъри Алыхьым куэд ищӏ, теплъэ дахэ къащта. Сэри сыхуейт апхуэдэу ди къуажэм теплъэ гуэрэ иӏэу, е Республикэм и ӏэтащхьэхэр а ӏуэхур къаӏэту е Хьэбэз районым мис иджы щӏэуэ къытхуагъэкӏуа щӏалэ хьэлэмэту жари, абыи зыхуэгъэзауэ ди къуажэм зыгуэрэ зыгуэрэ Мис мы оздоровительный комплекс, детская площадка, сэ сыхуей адрей къуажэхэм, адрей къуажэхэм стадион ахэр дащӏыхьащи, дэри зыгуэрэ къытхуащӏэн жоуэ ара а ӏуэхур щӏэзгупсысари. Хуэщӏэ гуэрэ дэ къытхуащӏэну ара зэрыщытри. Иджы Алыхьым жиӏэмэ, мис мы тхьэмахуэ къакӏуэм Хьэбэз сыдэкӏуейуэ ди ӏэтащхьэм сепсалъэу, мыра си мурадри, уэр дауэ къыпщыхъурэ, фэри фыкъытхэтыну хьэмэрэ дэ Гуп зэрыгъэхъуу къуажэм къыдэкӏауэ, къуажэм щымыпсэумикӏ, мис щӏалэ хьэлэмэтхэр ныбжь яӏэу къалэм щопсэухэри, ахэм ящыщи къыздэтщтэу дыкӏуэну, дыкӏуэмэ дауэ къыпщыхъурэ жоуэ сечэнджэщыну сыхуей. Езы къуажэдэсхэм а къуажэм зыхуэныкъуэр, ямыӏэр, абы иригумэщӏу псэун хуей, псом япэу ара итыр. Езы щӏалэхэм пэж иджысту гъащӏэр апхуэдэу хъуащи, къуажэм лэжьапӏэ зимыӏэ куэд дэсщ. Ауэ лэжьапӏэ сиӏэкъым жоуэ уи ӏэ едзыхауэ ущыс хъунукъым. Къуажэм и гукъеуэр, къуажэм и псэукӏэр ядэпщту, маржэ хъун бдзэжьейрэ пэт си сызыхэс псыр кууащэрэ жи. Апхуэдэу мис апхуэдэ гупсысэкӏэ яӏэу. Иджысту димыӏэм иригумэщӏурэ псэун хуейхэ. Уэ къапщтэмэ, узыншагъэм, цӏыхум я узыншагъэм укӏэлъыплъу, цӏыхум я гузэвэгъуэм уагъуэту, апхуэдэурэ дунейм утетащи, мис а ди цӏыхухэм я узыншагъэмрэ я дунеймри дауэ ухэплъэрэ? Цӏыхухэм я узыншагъэр иджысту. Къапщтэмэ, къэралу пэжым ухуеймэ, тӏэкӏу нэхъ ефӏакӏуэу щӏидза. Сыту жыпӏэмэ, иджы иджысту зэман екӏуэкӏым, гъащӏэ екӏуэкӏым, ди дуней дызытетым хуэгъэпсауэ куэд цӏыхум зэрыкӏэрылъыпс, кӏэрылъыплъ аппаратурэ куэд къагупсысауэ апхуэдэу щытщ. Псом нэхърэ узыншагъэр-тӏэ пхъумэн папщӏэ а къоузыр къыщежьа дыдэм дей къэпцӏыхун хуей. Абы папщӏэ зыкӏэлъыбгъэплъу, уи ӏэ едзыхауэ ущымысу, куэдрэ щыгъуи жаӏэ цӏыху нэхъ зэхэзеуэ зиӏэм узыншагъэ иӏэу. Абы папщӏэ узыншагъэ уиӏэн папщӏэ ӏуэху гуэрым лэжьу, сэ сцӏыхурэ махуэ псом ущылъкӏэ узыншагъэ уиӏэнукъым. Узыншагъэ уиӏэн папщӏэ улажьэу, упсэууэ, сэ сцӏыхурэ жьы къабзэм ухэту, мис апхуэдэрэ екӏуэкӏын хуей. Узыншагъэр епха къыбгурыӏуа мыстыр, фадэр, тутыныр, ахэр ӏэщӏыб пщӏын хуей. Сыту жыпӏэмэ, абы цӏыху куэд текӏуэда абы, цӏыху куэд. Абы ар щыплъагъукӏэ урегъэгупсыс, а зи унагъуэ бэгъуэн, уэр-уэру пцӏыхуу уи гъащӏэр тхьэ зэӏыбгъэхьэн хуей жоуэ. Сыхуейт щӏалэгъуалэм Мис а зи щапхъэ къэсхьахэм, фадэ, тутынхэр ӏэщӏыб ящӏу дахэ цӏыкӏум хуэдэу сэ сцӏыхурэ спортым зрату, нэмыщӏхэм зрату дэ узыншэу щӏэблэ диӏэну. Упсэу, Мухьэдин, фӏыщӏэ пхузощӏыр нобэм хуэдэу дызэхуэбгъазэу Зеикъуэ Джабэхум и щыгум дей дыщыту, ди псыхъуэхэм дыдэплъу, лъэныкъуэ псомкӏи ди жылэхэр тлъагъум хуэдэу икӏи зыдыбгъэплъыхьа гукъыдэж нобэ уиӏэу уи адэжь лъахэр, уи адэжь жьэгур зэрыпхъумэжым, абы уи быныр зэрыкӏэлъыплъым, зэрыщӏэплъым, уи быныр уи дей къакӏуэу, Гупсэхугъуэ уиӏэу нобэрей гъащӏэм ухопсэукӏри, жьыщхьэ махуэ Тхьэм уищӏ, дэ дыпхуарэзыщ. Фигу къызэрыкӏамкӏэ, ялыхь, мы фи адыгэ телевидением ифӏ фӏэкӏа жамыӏэу куэдрэ куэдрэ узыншэу фигъэлажьэ. Мы адыгэм и кӏэ зэманым пщыхьэщхьэ адыгэ къэтыныгъэм Пщыхьэщхьэм цӏыхухэм нобэ адыгэ передачэ щыӏэщи деплъыну жэуэ куэдрэ зэхыбох. Абы апщыгъуэм мис апхуэдэ адыгэм я псэукӏэ, я дуней тетыкӏэ. Къуажэ къэскӏэ цӏыху хьэлэмэтхэр дэсщ, ӏэщӏагъэ гъэщӏэгъуэнхэр яӏэу. Апхуэдэхэр нэхъ куэду къэвгъэлъагъуэу, цӏыху еджагъэшхуэ диӏэ Алыхьым и шыкуркӏэ адыгэхэм. Ахэм я дуней тетыкӏэ, я я гупсысэкӏэ. Мыпсэужхэми ди адыгэхэм цӏыхугъэ яӏэу, хьилым яӏэу, лӏыгъэ яӏэу куэд къытхэтащи, мис ахэри къэфӏэтыжу нэхъ цӏыхухэр фи передачэм нэхъ зыӏэпишу псэуну апхуэдэ лэжьэкӏэ хьэлэмэтхэр фиӏэну сынывохъуэхъу абыкӏэ. Упсэу, щхьэмахуэ ухъу.